Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian daripada kitab Minhajul Talibin. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala musibah, azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan kita pintu kefahaman dalam agama dan dapat kita melaksanakan segala perintahnya, meninggalkan segala larangannya, dan diberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan solat. Dan kita telah membicarakan berkenaan dengan berkata-kata dalam solat. Penulis mensyarahkan apakah perkara yang membatalkan solat dan apakah yang tidak membatalkan solat. Dan selepas itu beliau membicarakan tentang perbuatan di dalam solat, iaitu apabila seseorang itu melakukan solat, maka dia tidak boleh melakukan perbuatan-perbuatan dengan sengaja, sebab ini boleh membatalkan solat kalau sekiranya perbuatan itu dikirakan sebagai perbuatan yang banyak. Jadi nanti penulis akan membicarakan apa yang dimaksudkan dengan perbuatan yang banyak dan apa yang dimaksudkan dengan perbuatan yang sedikit. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan, walau fa'ala fi salatihi ghairaha in kana min jinsiha batalat. Ini kita membicarakan sekali lagi sebab pengajian yang lepas saya tak sempat nak membicarakan perkara ini. Saya hanya membicarakan beberapa perkara bersangkut dengan kaedah ini. Kita di dalam solat, perbuatan ini dia terbagi kepada dua bahagian. Kita ada perbuatan daripada jenis solat dan perbuatan bukan daripada jenis solat. Jadi sebagai misal, perbuatan daripada jenis solat adalah rukun fi'li, seperti rukuk, i'tidal, qiyam. Maka di sini penulis mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu sengaja melakukannya, menambahkannya dengan sengaja, batal solatnya. Apa maksudnya? Satu orang misalan, dia sengaja naik pada rakaat yang kelima, dia melakukan qiyam. Kita mengatakan ini adalah daripada jenis solat. Qiyam adalah daripada fi'il solat, daripada rukun fi'li. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja, batal solatnya. Jadi ini adalah misal seseorang itu melakukan sesuatu perbuatan daripada perbuatan solat. Kalau dia melakukan dengan sengaja, batal solatnya. Kalau dia terlupa, tidak batal. Ini akan disebut dalam sujud sahwi. Masalah melakukan sesuatu yang membatalkan solat kalau sengaja, tak membatalkan solat kalau tidak sengaja, tapi disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Jadi inilah jenis ini yang pertama. Jenis ini yang kedua adalah perbuatan yang tidak ada kena-mengena dengan solat, seperti orang melakukan langkah. Dia melakukan langkah, yakni dia melakukan langkah ke depan. Langkah ke depan bukan daripada jenis perbuatan yang ini solat. Maka di sini kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja, adakah batal salatnya? Kalau dia melakukannya dengan tidak sengaja, adakah batal salatnya? Maka disebabkan ini bukan daripada jenis ini salat, ia tidak batal. Yani satu orang melakukan satu langkah dengan sengaja, ini tidak membatalkan salatnya. Ini dikirakan perbuatan yang sedikit. Satu langkah dikirakan perbuatan yang sedikit. Begitu juga dengan dua langkah. Ini tidak membatalkan salatnya, walaupun dia melakukan dengan sengaja. Ataupun dia terlupa, dia melakukannya dengan tidak sengaja, juga ini tidak membatalkan salat. Bahagian ini akan disebutkan selepas ini. Jadi penulis beliau mengatakan, walau fa'ala fi salatihi ghairaha in kana min jinsiha batalat wa illa an yansa, melainkan kalau dia terlupa.
Yang ni kalau ini adalah berkenaan dengan kalau ia daripada jenis solat. Seperti mana kita mengatakan. Kalau terlupa dimaafkan. Tamam? Kalau sengaja, batal ini salatnya. Baik, kita teruskan dulu nanti insyaAllah. Ada perkara-perkara juga yang akan disebutkan yang bersekongkol dengan perkara ini. Nah, kita baca dulu insyaAllah. Boleh satu orang? وإلا فتبطل بكثيره لا قليله والكثرة بالعنف فالخطوتان أو الضربتان قليل والثلاث كثير إن توالت وتبطل بالوثبة الفاحشة الحركات الخفيفة المتوالية كتحريك أصابعه في سبحة أو حك في الأصح وسهو الفعل كعمده في الأصح وتبطل بقليل الأكل. Nah, sekarang penulis ini beliau mengatakan, selepas beliau mengatakan walau fa'ala fi salatihi ghairaha in kana min jinsiha batalat illa an yansa wa illa fatabtulu bi kathirihi la qalilihi. Wa illa, yani maksudnya kalau ia bukan daripada jenis salat. Ini adalah bahagian yang kedua. Kalau ia bukan daripada jenis salat, ia hanya akan menjadi batal kalau ia banyak. Akan tetapi kalau ia sedikit, ia tidak membatalkan salat. Misal tadi kita mengatakan khatwatan, yakni dia melakukan 2 khatwah. Khatwah maksudnya langkah. Maka ini tidak membatalkan salat. Dia bukan daripada jenis ini salat. Walaupun kalau dia melakukannya dengan sengaja. Ini yang apa penulis nak menyampaikan. Walaupun dia melakukannya dengan sengaja. Dia hanya batal kalau sekiranya ia banyak. Dan kita dalam mazhab Syafi'i, banyak yang maksudnya adalah 3 dan lebih. Perbuatan yang banyak maksudnya 3 dan lebih. Wal kasratu bil urfi. Yang ini penulis ini mengatakan bagaimana ini para ulama menentukan apa yang banyak dan apa yang sedikit. Maka mereka mengatakan ini adalah balik ini kepada uruf. Balik ini kepada kebiasaan. Bila kita mengatakan banyak yang ini, perbuatan yang banyak, berapa kali yang ini dikirakan ini sebagai banyak. Maka balik ini kepada uruf, dia adalah 3. Balik ini kepada uruf. Maka dia memberikan misal fal khutwatani au darbatani, khatwatani au darbatani qalilun. Kalau sekiranya 2 dikirakan qalil. 2 langkah dan 2 pukulan. Ini dikirakan ini sebagai yang qalil. Tapi di sini kita nak kena faham ya. Sekarang ni ramai orang juga menanyakan masalah ini. Satu orang kalau sekiranya dia berada dalam solat dan dia melakukan begini, yakni dia keluarkan tangannya dan dia kembalikan. Ini kira berapa? Kalau dia melakukan begini, dia keluarkan begini, dia masukkan balik. Adakah ini dikirakan 2 yang ni ataupun 1? Ini sebenarnya, yakni tangan ini dia berbeza dengan kaki. Sebab tangan ini dia adalah anggota yang kecil. Dia adalah anggota ini yang kecil. Jadi bila kita melakukan begini, kadang kita kembali, ini dikirakan sebagai 1. Tapi berbeza dengan kaki. Kaki kalau kita langkah 1 langkah, 1. Lagi 1 kaki, dikirakan sebagai 2. Jadi kalau seseorang melakukan solat, dia nak menutup saf. Dia nak kena faham perkara ini. Jadi kita bezakan di antara tangan dengan kaki. Sebab kaki ini, anggota ini yang lebih besar. Jadi apabila seseorang itu melakukan 2 langkah, solatnya tidak batal. Tetapi kalau dia berjalan 1, 2, dan dia berjalan sekali lagi 3, ini membatalkan solatnya. Kalau sekiranya ia dilakukan dengan muwalah. Ini seperti mana Imam Nawawi ini mengatakan, in tawalat. Kalau sekiranya tawalat ini maksudnya daripada perkataan wala, yang berterusan. Dia tidak memisahkan. Berkenaan dengan kepala, ini juga kita nak kena berjaga-jaga dalam solat ya. Kepala ini dikirakan anggota
yang besar. Jadi apabila seseorang itu melakukan salat, kalau dia menggerakkan kepalanya, ini dikirakan sebagai satu gerakan. Jadi kalau satu orang melakukan salat ini misalan, ini kita ada khilaf ini di antara Syekh bin Hajar dengan Imam Ramli berkenaan dengan satu orang ini kalau salat begini. Yakni dia bila dia angkat takbir, dia angkat begini. Yakni tangan dia angkat dengan kepala begini. Yakni berkenaan dengan kepala ini. Kalau sekiranya dia mengangkat yakni tangannya dan juga kepalanya juga bergerak, maka ini membatalkan salat ini di sisi yakni Syekh bin Hajar. Sebab ini dikirakan sebagai 3 kali gerakan. Manakala Imam Ramli yang mengatakan mengangkat tangan dalam salat dia adalah daripada perkara yang disunatkan dalam salat, maka ia tidak dikira. Yang ni satu orang bila melakukan takbir, adakah bila kita mengangkat tangan kita ini dikirakan yakni 2 kali? Sebab satu tangan 1 kali, 2 tangan 2 kali. Maka Imam Ramli yang mengatakan ini tak kira. Sebab dia daripada perkara yang disunatkan dalam salat, maka dia tidak dikira daripada pergerakan. Tetapi kepala ya. Apalagi kalau satu orang itu dia bila dia melakukan solat sekali-sekala dia gerakkan kepala dia. Dia bila takbir dia buat begini, lepas itu dia tunduk gini, lepas itu dia naik lagi, lepas itu dia gini. Wallahualam, ada orang yang ni dia bila solat kepalanya bergerak. Ini membatalkan salatnya. Ini membatalkan salat. Sebab ini kepala adalah gerakan yang merupakan gerakan yang besar. Jadi kita nak kena faham, kaki 1 langkah dikirakan 1, 2 langkah 2. Tangan pergi kembali dikirakan sebagai 1. Taib. Berkenaan dengan mengangkat kaki pula. Satu orang ini dia angkat kaki macam bikin baris gitu. Dia angkat kaki, lepas tu dia letak balik. Di sini ulama kita ada khilaf. Adakah ini dikirakan sebagai 2 ataupun 1? Ada sebahagian ulama mengatakan 2, sebahagian mengatakan 1. Antum mungkin boleh bahas ini. Saya tak tahu dalam syarah ada sebut tak. Yakni kalau dia mengangkat kaki ni. Tapi berkenaan dengan khutwah ataupun khatwah, seperti mana Imam Nawawi mengatakan, dia dikirakan sebagai 1. Tapi kalau dia setakat mengangkat sahaja, adakah yang ia dikirakan yang sebagai 2 ataupun 1? Kalau tidak salah saya, Khatib Syirbini mengatakan 2. Dia mengatakan 2. Sebagian ulama lain menganggapnya sebagai 1. Baik. Jadi beliau mengatakan fal khatwatani aw darbatani qalilun was-salasu katsirun in tawalat wa tabtulu bil wasbatil fahisha. Satu orang lompat ini batal salat. Kalau dia lompat ini maksudnya ke semua badannya. Ke semua yakni badannya tenai. Ini kita mengatakan perbuatan yang banyak sebab kakinya bergerak, tangannya bergerak, badannya bergerak, kepalanya bergerak. Masya-Allah. Ini kita mengatakan batal ini solatnya. Lal harakat al khafifah. Lal harakatil khafifatil mutawaliyah. Di sini penulis mengatakan kita bezakan anggota badan yang besar dan anggota badan yang kecil. Jadi anggota badan yang besar adalah seperti kaki, tangan, kepala. Cuma beza di antara kaki dengan tangan seperti mana kita mengatakan, tangan ini dia ringan sedikit daripada kaki. Sebab kaki ini bila kita melakukan satu langkah, yakni seluruh badan ini bergerak. Berbeza dengan tangan. Itu sebab kita ada perbezaan. Sama ada tangan kalau kita buat begini, adakah dikirakan sebagai 2 ataupun 1. Walaupun ada sebagian ulama mengatakan ia dikirakan sebagai 2. Tetapi berkenaan dengan jari sebagai misal, ini adalah anggota badan yang kecil. Jari anggota badan yang kecil. Begitu juga dengan kita punya kelopak mata. Begitu juga dengan telinga. Begitu juga dengan jari kaki. Maka ini dikirakan sebagai anggota badan yang kecil. Maka ini tidak membatalkan salat. Kalau dia mengatakan katahriki asabi'ihi fi subhatin, yakni dia menggunakan tasbih. Misalnya dia melakukan salat tasbih dan dia menggunakan tasbih dalam salat untuk kira subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wa akbar.
Subhanallah. Dan dia melakukan begini. Yang ni dia memegang tasbih, dia punya ibu jari saja bergerak. Tamam? Maka ini hatta yang ni dia bergerak 1000 kali sekalipun tidak membatalkan salat. Sebab ini adalah anggota yang kecil. Jadi Imam Nawawi menggunakan misal ini seperti seorang yang menggunakan tasbih di dalam salat. Au hakin fil asah. Hak ini adalah garuk. Satu orang gatal misalan, badan dia gatal, maka dia pun garuk. Dan dia buat begini. Yang ini dia menggunakan jari sahaja. Maka ini tidak ada masalah. Tidak membatalkan salat. Walaupun ini pergerakan yang banyak disebabkan ini adalah anggota badan yang kecil. Selepas itu beliau menukilkan satu kaedah. Ini adalah kaedah seperti mana saya mengatakan pada awal tadi, berkenaan dengan perbuatan yang tidak ada kena-mengena dengan salat. Jadi apakah kaedahnya? Dia mengatakan wasahwul fi'lil katsiri ka'amdihi fil asah. Yakni melakukan perbuatan yang banyak sama hukumnya dengan melakukan perbuatan yang banyak dengan sengaja, sama hukumnya dengan melakukan perbuatan yang banyak dengan tidak sengaja. Maka tidak dibezakan sama ada seseorang itu sengaja ataupun tidak sengaja. Yakni misalan kalau satu orang misalan dia buat langkah dalam solat. Dia berjalan di dalam solat. Kalau sekiranya dia mengatakan saya tak sengaja, saya terlupa yang saya dalam solat, kita mengatakan batal ini solatnya. Kalau dia berjalan 3 kali dan lebih. Sama hukumnya kalau dia melakukan dengan sengaja. Maka kita tidak membezakan. Kita tidak mengatakan kalau dia terlupa tak batal. Tapi kalau dia sengaja batal. Kita tidak mengatakan sedemikian. Sebab apa? Sebab beza. Sebab sama hukumnya. Sama ada dia sengaja ataupun dia tidak sengaja. Apa yang penting adalah sama ada perbuatan itu banyak ataupun sedikit. Kalau banyak, batal salatnya. Tidak ada beza sama ada dia sengaja ataupun tidak sengaja. Kalau sedikit maka ia tidak, yakni batal. Wa tabtulu biqalilil akl. Penulis ini mengatakan batal yakni salat yakni kalau sekiranya seseorang itu memakan yakni di dalam salat dengan syarat yakni makanan yang sedikit. Juga yakni para ulama juga membicarakan tentang ukul. Kita ada akal dengan ukul. Yakni akal ini dia adalah perbuatan memakan, perbuatan. Akala yakulu aklan. Yakni ini adalah fi'il. Tetapi kita ada perkataan ukulun. Ukulun adalah makanan. Jadi kedua-duanya boleh dimaksudkan. Yakni dengan sedikit melakukan perbuatan makanan tidak membatalkan salat. Memakan sedikit di dalam salat tidak membatalkan salat. Tetapi kalau sekiranya ia banyak, ia membatalkan salat. Jadi apa bezanya di antara melakukan perbuatan makanan dan memakan makanan? Yakni kalau kita mengatakan perbuatan makanan, maksudnya dia menggerakkan dia punya mulut. Menggerakkan mulut. Maka menggerakkan mulut di dalam yakni salat ataupun mengunyah di dalam salat boleh membatalkan salat. Mengunyah. Sebab bila kita mengunyah, kita menggerakkan apa? Kita punya jaws. Kita ada atas dan juga kita ada bawah. Maka ini boleh membatalkan salat kalau sekiranya perbuatannya banyak. Walaupun yakni dia tidak ada apa-apa makanan dalam mulutnya. Ini kita mengatakan perbuatan memakan. Walaupun tidak ada makanan. Ataupun dia masukkan chewing gum ini misalnya. Lepas itu dalam salat ini dia chew dalam salat. Ini membatalkan salat. Tamam? Jadi kalau kita lihat, kalau kita makan chewing gum kan, bila kita gigit lain macam sikit kan, kita punya semua bergerak kan, maka ini membatalkan salat. Jadi berkenaan dengan perbuatan 3 kali dan lebih membatalkan salat. Perkara yang kedua adalah kalau kita mengatakan di sini akal. Biqalilil akal. Biqalilil akal dengan qalilil ukul. Qalilil akal yakni perbuatan memakan. Qalilil ukul maksudnya memakan makanan
Baik, di sini ulama kita mengatakan kalau sekiranya seseorang itu melakukan salat dan dia memakan dalam salat, batal salatnya kalau sekiranya makanan itu adalah makanan yang banyak. Tetapi kalau makanan yang sedikit tidak membatalkan salat. Jadi sekali lagi kita nak kena menentukan apakah yang dimasukkan dengan makanan yang banyak dan apakah yang dimasukkan dengan makanan yang sedikit. Kalau perbuatan kita mengatakan 3 dan lebih adalah banyak. Tapi bagaimana pula makanan? Maka para ulama kita, mereka mengatakan ini balik ini kepada uruf. Balik ini kepada apa? Kepada uruf. Apa yang bila kita mengatakan uruf ini balik ini kepada kebiasaan. Jadi kita menanyakan soalan ini, kebiasaannya makanan yang banyak ni macam mana? Kebiasaannya makanan sedikit bagaimana? Susah ke tidak susah nak menentukan? Kalau kita tanya 10 orang ini mungkin 10 orang ini ada jawapan yang berbeza-beza. Adakah satu suap makanan dikirakan banyak ke sedikit? Kalau kita mengatakan kepada orang berkenaan dengan di luar salat, orang mengatakan sedikit. Betul ke tak? Satu suap makan. Biasa orang makan lebih dari satu suap. Tapi di sini kita mengatakan dalam salat. Satu orang yang dalam salat ini makan satu roti. Satu slice of bread dalam salat. Adakah ini dikirakan banyak? Ataupun sedikit? Ataupun dia sesuap makanan. Dia sedang salat, ada orang suapkan dia makanan. Untuk barakah. dia dalam salat dia. Adakah ini dikirakan banyak ataupun sedikit? Maka di sini daripada ulama yang membicarakan dengan teliti tentang masalah ini adalah Al-Qadhi Husain. Al-Qadhi Husain salah seorang daripada ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, dan ini dinukilkan dalam kitab Kifayatul Akhyar daripada Syekh Al-Husaini. Kifayatul Akhyar ini adalah syarah bagi Abu Syuja'. Jadi beliau mengatakan dalam kitab tersebut, beliau menukilkan daripada Qadhi Husain. Qadhi Husain dia memberikan misal apa? Sim-sim. Tahu sim-sim? Ini kalau dalam bahasa English kita panggil the sesame seed. Sesame. Jadi dia mengatakan apa-apa yang lebih daripada sim-sim, kathir. Jadi satu biji ini sim-sim, apa yang lebih daripada itu adalah dikirakan sebagai banyak. Apa yang kurang adalah dikirakan sebagai yang ini sedikit. Jadi kalau sekiranya seseorang itu di dalam salat memakan sesuatu, kalau ia lebih ini daripada sim-sim, maka batal salatnya. Inilah kita dapat mengetahui apa yang dimasukkan dengan uruf. Kalau tak, yang ini susah ini kita nak menentukan. Kalau tidak ada yang isyad dari ulama seperti ini. Jadi kalau satu orang makan satu suap, batal salatnya. Satu suap makanan dikirakan yang ini sebagai yang ini banyak. Taib. Jadi penulis mengatakan wata betulu biqalilil akli ataupun ukuli. Qultu illa an yakuna nasiyan aw jahilan tahrimahu. Yani Al-Imam An-Nawawi beliau mengatakan melainkan kalau sekiranya dia terlupa. Kalau sekiranya yang ini dia terlupa ataupun dia jahil yang ini akan pengharamannya. Kalau sekiranya dia terlupa, maka dimaafkan. Ataupun dia jahil, dia baru masuk Islam. Dia tak tahu yang dalam salat tak boleh makan. Jadi dia masuk dalam salat, ini dia makan sandwich. Sambil makan sandwich, ini dia salat. Tapi dia mengatakan, saya tak tahu. Imam Nawawi ini mengatakan, ini adalah perbuatan yang dimaafkan. Begitu juga kalau sekiranya dia terlupa. Berkenaan dengan solat ini, kita misalan kita dalam bab puasa, kalau sekiranya seseorang itu puasa dan dia makan, maka batal puasanya kalau sekiranya dia sengaja. Tapi kalau sekiranya dia tidak sengaja, dimaafkan. Di dalam solat, hukumnya agak berbeza sedikit. Ulama kita mereka mengatakan solatnya ini batal kalau sekiranya dia makan walaupun yang ini dia tidak sengaja. Ini kalau sekiranya dia makan banyak. Kalau sekiranya ini dia makan banyak.
Apa bezanya di antara puasa dengan solat? Ini juga daripada kemusykilan. Ada perkara yang dimaafkan dalam puasa, tidak dimaafkan dalam solat. Maka sebabnya adalah puasa ini, dia masa yang panjang. Berbeza dengan solat. Solat ini biasa 5 minit, 10 minit. Dan seseorang itu jarang sekali yang ini terlupa yang dia sedang dalam solat. Berbeza dengan puasa. Sebab puasa kebiasaan manusia tidak puasa, tapi bulan Ramadan manusia puasa. Jadi kadang-kala yang ini orang terlupa. Sebab dia dah jadi kebiasaan yang ini dia pagi-pagi mesti minum kopi. Jadi kadang-kadang dia terlupa misalnya. Tetapi jarang kita nak bayangkan satu orang ini masuk dalam solat, dia terlupa yang dia berada dalam solat. Boleh kita bayangkan? Ya, ini susah. Dan dia terlupa dalam solat dan dia makan dalam solat. Maka ini adalah perkara yang susah yang ini nak diterima. Maka di sini itu sebab ini berlaku ini khilaf ini di antara para ulama. Adakah apabila seseorang itu terlupa ini dalam solat, adakah ini satu keuzuran ke tidak? Maka ini berlaku ini perbezaan ini yang besar berkenaan dengan perkara ini. Disebabkan ini adalah hampir mustahil. Satu orang dalam solat dan dia terlupa yang dalam solat dan dia memakan dalam solat. Melainkan kalau dia jahil, boleh. Seperti mana kita mengatakan orang baru masuk Islam dan dia tidak mengetahui. Maka itu adalah perkara yang dimaafkan. Taib. Jadi berkenaan dengan tadi kita mengatakan istidrak daripada Imam Nawawi, dia mengatakan melainkan kalau dia terlupa, ini kalau sekiranya makanan itu adalah makanan yang sedikit. Tamam? Bukan ini makanan yang banyak. Berbeza dengan puasa kan? Puasa kalau orang makan yang banyak, batal tak puasa dia? Dia bangun yang ni pagi, yang ni misalnya dia makan dua keping yang ni roti prata, lepas itu teh tarik. Lepas dah habis dia teringat puasa. Kita mengatakan seperti mana hadis Nabi SAW ini mengatakan at'amahullah wa saqahu. Allah memberikan kepada makanan dan minuman. Kita mengatakan boleh teruskan puasa. Tapi dalam salat kalau banyak, khalas kita mengatakan walaupun dia terlupa. Tapi di sini kalau sekiranya sedikit, makanan ini yang sedikit dan dia terlupa, maka ini dimaafkan. Imam Nawawi mengatakan dimaafkan. Selepas itu beliau mengatakan falau kana bi famihi sukaratun. Ini adalah berkenaan dengan kalau seseorang itu masuk dalam salat dan di dalam mulutnya ada gula. Di dalam mulutnya ada gula. Jadi bila dia sedang melakukan salat, gula ini bila dalam mulut apa jadi? Dia akan cair kan? Jadi lepas ini dia dah cair, dia pun telan ini gula ini. Ini batal ini salat. Fabala'a dzaubaha batalat fil asah. Mengikut yang ini kepada pendapat yang asah. Masya Allah, kita ada muqabil yang ini asah. Yang ini tidak yang ini batal. Ini juga boleh jadi kalau sekiranya seseorang itu baru meminum sesuatu ataupun makan ini sesuatu sebagai misal. Lepas itu kadang-kala ada baki. Ada yang ini baki, yang ini di mulutnya. Dan dia merasainya. Dan dia menelannya. Maka Imam Nawawi yang ini mengatakan yang ini batal yang ini solatnya. Itu sebab yang ini kita dinasihatkan sebelum yang ini melakukan solat, pastikan tidak ada sisa makanan ini di dalam yang ini mulut. Disunatkan kita melakukan komo-komo supaya yang ini kita tidak melakukan yang ini perbuatan yang membatalkan solat. Baik, jadi ini adalah sikit berkenaan dengan hukum mahkam yang bersangkut paut dengan memakan di dalam solat. Seterusnya penulis membicarakan tentang hukum mahkam ini yang bersangkut paut dengan sutra. Jadi saya rasa setakat ini tidak ada masalah ya. Kita telah membicarakan perkara ini. Saya rasa ini adalah perkara yang mudah dipaham. InsyaAllah kita ada masa lagi, kita teruskan. Boleh kita baca tu kan? ويسن للمصلي إلى جدار وسابية أو عصا مبروزة وبسط مصلى أو خط قبالته نحو الماء. والصحيح تحريم المرور حينئذ. Alhamdulillah. Teruskan. قلت يكره الالتفات لا لحاجة ورفع بصره إلى السماء وكف شعره أو ثوبه
ووضع يده على فمه بلا حاجة والقيام على ذكره والصلاة حافنا أو حافظا أو بحضرة الطعام يفوت إليه وأن يبصق قبل وجهه أو عن يمينه ووضع يده على خاصرته والمبالغة في خفض الرأس في ركوعه والصلاة في الحمام والطريق والمزبلة والكنيسة وعطن الإبل والمقبرة الطاهرة والله أعلم. Jadi sekarang penulis mengatakan wa yusannu lil musalli ila jidarin aw sariyatin aw asan maruzatan aw asan maruzatin afwan aw basata musalla aw khatta qubalatahu. Ini bagaimana ini sekejap. Ini kadang-kadang ini kitab yang ni print yang lama ni ada dia punya kataan ni terkeluar. Au khatta qubalatahu daf'ul mari. Penulis ini beliau mengatakan disunatkan yang ini bagi orang yang melakukan solat. Dia melakukan solat di hadapan yang ini jidar. Jadi dia menjadikan jidar yang ini sebagai sutra. Ataupun saria. Saria ini adalah tiang. Ataupun yang ini dia mencacakkan tongkatnya. Maruzatan. Ini bagi orang yang melakukan solat misalnya ini di padang pasir ataupun di tepi laut ini sebagai misal. Sebab Nabi SAW melakukan sedemikian. Jadi kalau kita ada sutra yang ini misalan, maka tidak dibolehkan bagi seseorang untuk berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat di hadapan sutra. Jadi kalau kita meletakkan sutra misalnya di hadapan kita, maka ini adalah dia punya boundary. Kita tidak boleh berjalan di hadapannya. Tetapi kita boleh berjalan di belakang sutra, tidak ada masalah. Jadi penulis ini mengatakan disunatkan bagi seseorang itu apabila dia melakukan salat, kalau ada orang yang nak berjalan di hadapannya dan dia melakukan salat di hadapan sutra, daf'ul mar. Jadi ini balik kepada yusan. Nampak ibarat ni. Jadi Al-Imam Nawawi mengatakan wa yusannu lil musalli daf'ul mar. Jadi kita lihat yang ni semua yang ni jumlah ini di antaranya semua adalah dia pada misal. Jadi dia mengatakan disunatkan dia melakukan daf'ul mar. Apa maksud ini daf'ul mar? Yang ni maksudnya kita melakukan begini sebagai misal. Kita memberitahukan ini kepada orang yang kita sedang melakukan salat. Sebab ada orang yang ini mungkin dia tidak mengetahui kita sedang melakukan salat. Dan kita melakukan salat di hadapan sutra. Berbeza kalau sekiranya seseorang itu melakukan salat tidak ada sutra di hadapannya. Maka dia tidak boleh menyalahkan orang ini yang kalau orang berlalu di hadapannya. Sebab ini orang tidak mengetahui yang dia sedang melakukan salat. Au basata musalla. Basata musalla maksudnya sejadah. Dia bentang sejadah. Ini sejadah ini dikenali sebagai musalla. Ya, ini tempat yang kita melakukan salat. Jadi perkataan musalla dalam bahasa Arab juga membawa makna sajadah. Au khatta qubalatahu. Dia melakukan khat. Khat ini maksudnya dia draw a line. Ini kalau orang yang ini misalan dia melakukan salat di padang pasir, dia tidak ada pokok untuk jadikan sutra, dia tidak ada macam apa kita mengatakan tongkat dan sebagainya. Apa dia buat? Khattan. Yakni dia draw any line daripada kakinya pergi kepada tempat sujud. Ini yang paling afdal. Jadi ini adalah sutra ni. Ataupun yakni dia draw begini. Tempat yang ni di hadapannya. Ini dikirakan yang ni sebagai yang ni sutra. Jadi au khatta qubalatahu daf'ul mari. Apa dah? Jadi yusannu lil musalla daf'ul mar. Yani bagi mereka yang melakukan salat di hadapan yang ni sutra. Dan Imam Nawawi mengatakan was sahihu tahrimul murur hina idzin. Kita mengatakan disunatkan bagi orang yang melakukan salat melakukan dafa'. Betul ke tidak? Melakukan dafa'. Tetapi diharamkan bagi seseorang itu berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat. Hukum berbeza. Jadi melakukan dafa' sunnah, tidak wajib. Hatta kalau satu orang itu dia tidak melakukannya, tapi dia ada sutra.
satu orang ini berjalan di hadapan dia, diharamkan atas orang yang berjalan yang ini di hadapan. Dan apabila seseorang itu ada sutra, tidak dibolehkan kita berjalan di antara dia dengan sutra tersebut. Maka Al-Imam Nawawi ini mengatakan qultu yukrahul iltifat. Selepas itu yang ini beliau melakukan istidrak. Tapi sebelum kita masuk ini kepada iltifat, kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan masalah ini ya. Yakni satu orang melakukan salat, lepas itu ada orang jalan di hadapannya. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kalau kita baca, kalau kita tak faham, dia boleh mendatangkan ini masalah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan perkataan qatala. Yakni barang siapa yang sedang melakukan mafhum ini hadis. Kita lihat ini mungkin dalam syarah ini ada hadisnya. Apa yang ni kita lihat Khatib bin Syirbini, yang ni beliau mengatakan, menukilkan ini riwayat, idza shalla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nas wa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'u fa in aba falyuqatilhu. Ini hadisnya, fa in aba falyuqatilhu. Yani Nabi SAW mengatakan apabila seorang daripada kamu melakukan salat dan ada orang yang nak berjalan di hadapannya, falyadfa'u, hendaklah dia melakukan dafa'. Ni dafa' maksudnya melakukan begini. Melakukan yang ini begini. Ini dia dafa'. Tapi Nabi mengatakan fa in aba. Sekarang ada orang ini misalan dia orang dah melakukan gini pun dia tak faham, ataupun dia sengaja tak nak faham, dia tetap ini nak berjalan. Maka Nabi mengatakan falyuqatilhu. Hendaklah yakni dia melakukan, ini perkataannya, falyuqatilhu. Jadi orang kalau tak faham, ada subhanallah dulu ada jemaah betul-betul tak faham. Dia menyangkakan perkataan ini maksudnya bergaduh dengan orang itu. Yang ni kalau orang itu tetap ini berjalan, maka kita nak gaduh dengan dia. Jadi ini masalah. Sebab perkataan yang ni, qatala ini perkataan berat ini dalam bahasa Arab. Fa innama huwa syaitan, Nabi mengatakan. Dia adalah yakni syaitan. Ini Khatib Syirbini syarahkan hadis, dia mengatakan apa? Ai ma'ahu syaitan au huwa syaitanul ins. Sama ada maksud bila Nabi SAW mengatakan fa huwa syaitan, maksudnya bersama orang ini ada syaitan, maka syaitan yang ini sedang melakukan waswas kepada orang ini supaya dia melakukan perbuatan haram ini. Ataupun yang ini orang ini sendiri itu adalah syaitan. Sebab syaitan kita ada dua jenis. Syaitan daripada jin, minal jinnati wan nas. Yang ini syaitan daripada manusia. Tetapi ala kulli hal, apakah yang dimaksudkan dengan falyuqatilhu? Yang ini maksudnya adalah dia melakukan dafa' dengan lebih keras lagi. Yang ini pada mulanya bila orang nak jalan yang ini di hadapannya, dia melakukan begini. Tapi kalau sekiranya orang ini yang ini tetap nak berjalan, dia menggunakan kekuatannya untuk menolak orang itu. Ini yang dimaksudkan dengan falyuqatilhu. Yang maksudnya dengan lebih keras lagi. Bukan maksudnya memukul orang itu ya. Maksudnya adalah mengeraskan supaya orang itu tidak berjalan yang di hadapan kita. Taib. Selepas itu Al-Imam Nawawi mengatakan yukrahul iltifat. Ini adalah istidrak seperti mana kita mengatakan. Sebab ini dia tidak ada kena-mengena dengan jumlahnya yang sebelumnya. Jumlah yang sebelumnya membicarakan tentang dafa'. Sekarang ini Imam Nawawi membicarakan tentang al-iltifat. Kita pun ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan iltifat yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Nasa'i. Ini hadis ini daripada hadis yang penting. Nabi mengatakan la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi salatihi ma lam yaltafit fa idza iltafata insarafa anhu. Yani Nabi mengatakan Allah Subhanahu wa taala sentiasa yakni bersama yakni hamba-Nya di dalam ini solatnya selagi mana dia tidak memaling yakni mukanya. Apabila dia memaling yakni mukanya, maka Allah yakni tidak ini bersamanya. Jadi berdasarkan ini dengan hadis ini, maka Al-Imam Nawawi ini mengatakan hukumnya adalah makruh. Ia menjadi sebab yakni pahalanya tidak didapati, pahala yakni salat tidak yakni didapati yakni dengan sepenuhnya, disebabkan dia melakukan perbuatan ini yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini semua
kalau sekiranya seseorang itu melakukannya dengan niat main-main, batal salat. Walaupun dia bergerak dengan gerakan yang sedikit. Walaupun dia bergerak dengan gerakan sedikit. Satu orang ini misalnya dia mengangkat tangannya, tapi niat main-main, mengangkat tangan. Dia mengatakan, tapi ini baru satu kali gerakan. Batal salatnya. Ataupun dia berjalan dalam salat dengan niat main-main, batal salatnya. Ataupun dia mengeluarkan lidahnya dengan niat main-main, sebab ini juga anggota. Kalau dia mengeluarkan lidah daripada mulutnya, maka ini juga boleh membatalkan salat. Sebab ia dikira ini daripada gerakan. Jadi kaedahnya adalah apabila seseorang itu melakukan perbuatan dengan niat main-main, maka ia membatalkan salat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kita berhenti di sini insya-Allah.